Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu biahalnak caan, bialehnak caan si lai i caan kan in pek hna. Kan mino nih biahaltu kha mei an in pek hna lai i mei tein zapi theih dingah chim dingin kan in sawm hna. Kan Pu Mawng Mawng. Mei te kha cawi deuh ding. A ka tuai tuk mi kha an tuai ve ceu zir hna lai ka ti. Chasisri tiah an ti. Khrihfabu tuanbia cawn hi a nuam tuk. A chim zong nuam tuk. Asinain mi lung a tuai bikmi si. Le pakhatnak ah atutan hi angki fualpi hruk kong a si. Angki fualpi hruk kong hi atu hi ka hal hna lai. Hi pakhatnak ah kan sayama nu nih kan cawnpiakmi cu Pathian biaknak timi cu angki fualpi i hruk i rumra ngei ngai i va ṭhut va dir khi biaknak a si lo. Nifatin te kan nunnak tu kha Pathian pek a si tiah timi kha ka palh ma? Ma kha a chimmi si le matin angki fualpi hruk khi a si lo tinak hi Pathian biak he ai pehtlai lo ti dawh a si. Le asinain ka lung a fak tukmi pastor te ka ṭanh tuk ve hna ruangah kan pa pakhat kha a luan ciami kum 40 ah bia ka halmi um. Zapi theih ding in mu vai ah aerogration vai ah khi manual an ti Semyong upadi ah khin Semyong ke pakhat khat a can sual ahcun kan pastor te Baptist pastor te hi quota sui ding an tel. A dang angki fualpi ai mi nak hi an luat. Oh, an luat. Mam cun atu ah socialist than lio tiah kan siapa hi ca ka chimtu si le atu po na ti le atu po ka leh ve ko la. Socialist than lio khan khuate khuate lei pastor te cu BAC chan Burma Airway Corporation chan lio khan vanlawng le hmat cawk he zarhkhat te hna na rauh. Asinain angki fual pi ai rukmi cu an phak cang kan pek colh hna. Le mah ruang cun kan bochan ngaimi kan pa cu ka hal tikah mahi zeitin dah si tiah ka ti le Baptist kan doctrine ahcun ti pastor te hi mizapi sinah ruang te i a ṭhu dirmi kan si. Kan thlan hmanh khi zapi sinah ai vui ding kan si. Le mati siah Bible hika church history ah kan cawnpiakmi ah khan angki fualpi hruk le hruk lo kong kha a um le nih Baptist hi kan na hruk phung si lo tiah reform ve kan kawl si lo mei. A si tung ah ziah atu hin atu chan mu hlan chan kan pa le chan um lo atu kan atu chan bak hin A fiang ngai cang ka pa na von hal mi kha thuam hruk kong le hruk lo kong seh a dang zong hal an duh ve sual ah kan i lawm an van theih khawh cang. Oh, mati si cun mihi Baptist doctrine hi ai thleng maw? Zeitin kha nan kan kalpi ning si lai tiah. Kan i lawm tuk. Lehnak caan si lai. Pakhat pakhat tein van si ta rih seh law ka pa chikkhat te van let tar law seh. Nihin ka chim nu bi cu kama he hika hin Eden than kai mi si an go zong ah khin Yangon ne nga ma cha tu an ti ko khai ni kuak zuk nak hi sualnak si na thlarau innpi cu na ta na thlarau cu thiang cu na ta nga um i ti ko khai ni kuak na zuk tikah na thlarau nih a celh lai maw Takhan na thlarau tiang hi thlarau sawkami cu chuahṭhannak an ngei lo tiah ka cawnpiak hna. Baptist vialte caan ka fuat dih. Eh, fuat zong hmanh a tai an ka tai. Asinain Khrih eh zumtu ka ti ko lai mu. Nan cu an lawm tuk. Tai Baptist hi Mi ka si. Zapi Jubilee ah khan TLC ah HBI zapi zong ah HBI kama hi hlasak hi pathum hmuh mi si. Zu tu ta ta chim ko lai. Cuta nih Baptist nih ti ko khai nih kok hi sualnak sa maw a salo maw ti hi Siseh kan i lawm tuk. Ka theih duhmi si kama ka aupi si ta. Siseh ka pa kan halmi ṭha tuk. Ta Bible a um lo tiah an ka Siseh kan i lawm tuk kha tawi tein hon lehnak caan si lai. Maih kha nanmah maih te kha um ko. Pei lo. Dang te khan. Atu nai zong khan kan cawnnak khan a tuanbia cu kan chim cang i chim ṭhan hau phun a si hmasa lo dik. Tlangpi cun mu a tuanbia kaa hnih te ka chim si ahcun Biaknak thuamnawhpi hi a ratnak a hram taktak cu Rom siangpahrang le bawi phun pawl thuamnawh a si. Pakhatnak. I a pahnihnak Rom pennak cu AD 476 i a rawh tikah Nitlaklei ah Rom miphun nih an bochanmi cu Pope a si. Uknak lei he biaknak lei he. I cu Pope nih cun biaknak he uknak he ama nawlngeihnak tangah a chiah i mipi nih le a zei paoh ah an upat an hmaizah tuk cang. An dawt tuk cang. Cu tikah biaknak lei rianṭuantu thuamnawh kha Rom siangpahrang le bawi phun pawl i thuamnawh muisam kha lak in a tuah. Uknak zong ah centralization a lak i a tuah. Cucu Roman Catholic nih nihin ni tiang an hman i an pastor te le an bishop pawl an thuamnawh khi va zoh hmanh u. Theih cip theih cap zong a tam ngai lai. Maka si ko pakhatnak. Cu ti cun biaknak lei rianṭuannak tu ah cun cu ti cun Pope nih tipil in tikah siseh, a bikin Bawipa zanriah hman tikah siseh, mu a tuah tikah cun Bawipa zanriah ca hmanmi misualhrang le changreu zong kha Jesuh Khrih thi le sa bak ah aa thleng i cu ti cun vun hman tikah Pope nih tha cam ah khan aa thleng i vun hman tikah Pathian vel a luannak ti hna ah aa cang i hi a hmangtu hi khamnak a co an ti a thun men kha pinglo pi ah kal raithawinak kha mu Khrih thawinak kha cucu zumhnak tiang kha a vun hmuarmi si i cu thuamhnawhpi he tuah i hman kha si cu cu ruangah mah kha sacerdotal-ism an ti. Cu sacerdotal-ism cu Ena Baptist pawl nih zungli he an i then i cawlcanghnak an vun thawk tikah an hlawt ve i mah hlawtnak he khan ngakchia tipil innak zong kha pawm lonak aa tlai i cun cozah Khrihfabu le Khrihfabu zong kha a dangdang te si timi tiang kha a vun zunh i an chimmi cu a cozah cu Khrihfabu ah kan ser kho bal lai lo ti tiang kha si. State cu zeitik hmanh ah chat ah kan tuah kho lai lo ti tiang kha si i mah kha vialte kha practice ah a vun zunh dih hnu ah an pawm lo i cu aina Baptist zumhnak nih cun tipil Khrihfabu zong kha a hun zunh ve a zunhmi ah mu a hun khuhchilh ve i cucaah kannih tipil Khrihfabu cu remṭhannak chan lio i thil a cangmi lakah kan duh deuhmi pawl khi cu kan zulh lo awk si timi kha kan lakah a luang ve i ena Baptist influence ko. Fiannak in mu influence hi pakhatnak. I cu ti cun a vawlei cung huap cu siseh law a Kawlram kong ka chim lai. Kawlram kong ah Kawlram tipil Khrihfabu zong nih hi bantuk biaknak lei thuamhnawh hi kan i set ve awk si ko tiah a chuahpimi hi MBC ah Karen Khrihfabu an si rua. Khuazei peng dek an si. Mah an chuahpimi kha Saya David Ngun Thawng Mang ciat a tuan lio ah MBC he a kaimi si HCBA phan ve. Ralkap uknak chan kan si. Cu tikah Anglican te hna, Catholic te hna cu an thuamnawhpi cu an i hruk i phungki bantukin tinkan bantuk in i tuah tikah tlanglawng ticket zong an hmuh cawh, vanlawng ticket zong an hmuh cawh. Basaka an i cit tikah a hmailei ah an ṭhu ve. Makhakha nih khan a zumh i cun hremnak zong kha tlawmte um sehlaw um sual sehlaw pastor um lopi thuam nawi ummi cu a luat deuh hmanh maw ti tiang ruahnak kha a zunh ko cu. Cucaah Thantlang ah Thantlang pastor pawl mah lio ah mah lio i Thantlang pa ralbawipa kha sian kan kai timi si cu hei chim ko ahcun mu cian ngaimi kha vantum hawipa kha keimah zong kan i thei cu khan khat kan si ko cu salal uk len nih theih ko lai. Kanmah he khan khat tamai khan khat kan si cu kha i mah nih khan pastor pawl kha a tlaih ve sual hna tikah ziah pastor nan si ah khon nan hruk lo a ti cang. Cu ti cun kan rili cio sati mirang holh chim lai si thiam lo mu rili cio sati an timi kha a um. Tipil Khrihfabu hi a nungmi biaknak Khrihfa si kan ti cang i tuzing kan chim dan mu ma khan kan duh ngai mu Makha zawn lei ah khan cun Bodah bata bantuk salo le Anglican Catholic bantuk i religiosity a kalpi mi kan ma si lo ti zawh tikah cun a sin a la timi tradition ah cun kan si lo. Cun kan doctrine aa dang kon maw atu ah kan ti na timi kha doctrine si lo mi cu. Doctrine si lo te hna hi minor si. Major si lo minor si. Cucaah cun buai hlah u. Kan Khrihfabu buai hlah u. Mah belte ka chim lai. A vui hnihnak ralpi le ah khan Germany ralkap nih Russia an tuk i German ralkap nu pakhat cu Russia ram ah an tlaih i thong an thlak. Cu tikah thongtla cu zeitindah luat khawh si tiah cun nau pawi a hau. Cu tikah German ralkap nu cu Russia thonginn zongpa a nau a pawi. Tel i a nau pawi bu in luatnak a hmu i Germany ram ah a vapa nih lunglawm tein cohlan. Situational ethic timi cu makha si. A chi a ne pe kucin kaya timi kha. Chan le caan sociology kan ti lengmang mi kha si cu psychology kan ti lengmang mi kha chan le caan a umtu ning nih a cohlan khawh rih lomi le a cohlan khawhmi kha tuaktan a hau i cucaah cun kannih Baptist nih angki biaknak le angki kan tuahmi hi a zaangkhai te si a dik lo. Cun kan lungput ah Rom lungput bawi lungput cu um hlah seh um lo tiin ka chim lai. Cun a zaangkhai te a pan te seihnam le angki te lawng kha si ko i cu te cu hei tuahmi kha si i keimah zong hi ka hman ka hman ti cu khi hawi he lungrualnak i hman caan ah cun ka hman ko i ha ma caah cun doctrine si lo me cia mai na si kan Khrihfabu nih atu han an hman dih cang i khuate khapi zong ah hmang hlah u ti cu tha ti lai lo phik chuah lai hmang hlah u ti cu tha ti lai lo. Cucaah cun Bawipa zanriah hman caan tipil in caan te ah cun hmang ko hna seh ti kha kan hnu lei ICBM minister consultation zong ah kan chim. Cucaah cun mah kha nan khamhnak i dawnhter hlah u. Mah hman thong khan khamhnak conak zong si lo i hell tlaknak zong si lo. Pipa si lo. Ni lawm tu. Sema Parku nih van leh ta lai i thuamfual pipi he tiah an in ti i biaknak a si lo timi te kha nangmah nih na van leh ve hau tiah kan ruah. Mah khakha biaknak taktak kan timi hi lenglei thil le thuam te hna a si lo. Pungsan ṭhutdir ning te hna khi a si lo. Thla saupi hei cam lenglei titi mit in na hmuh kan hmuh khawhmi thil le thuam kong he hin ai saing lo tinak khi a si. Pathian biak taktak kan timi cu nunnak tu si deuh ti khi an rak langhter duh caah angki fual pipi va i hruk le rumra ngei ngai in va ṭhut va dir le thla saupi va cam khi Pathian biak taktak cu a si lo, nunnak tu hi a si deuh ti khi an rak langhter duh caah angki fual pipi kong kha an chimnak si. A angki fual i hruk theng kha Pathian biak a si lo dah kaw, lenglei hmuhmi pungsan sawhsawh hi Pathian biak a si lo, nunnak dihlak tu hi a rak si ti tu khi an langhter duhnak caah ka van chimmi khi si. Tampi ka lawm. Kan i lawmhnak kan kut in beng hna lai. A haltu zong tawi tein, a lettu zong fiang te tawi te kan duh. Atu a dang hal khawh si. Pu Mawng, Hniarlawn in. Ani cu tawi lai. A haltu zong nih tawite kan hal lai, a lettu zong nih bialehnak caan si cawnpiaknak caan a si lo ti kha thei u. Cun hika i kan naupa i kan hlasak thiamnu a konglam halmi kha an chim lomi um. A pi khi Hniarlawn si e ti ka chim lo. Cun atu Bible conference i ka ka rak tel ve tikah keimah caah hmailei ah ti khuaruah awk i ka forecast mi nan cungah lawmhnak ka ngeihmi kha minute a cheu hmanh ting lo in ka vun chim tak lai. Fimnak lian pipi, fimnak sang pipi cawn le thiamnak le ngeihnak in tangdor nun ngeih a ṭha deuh timi he ka lung a hung fiang tuk. Chiamah par ko kan i lawm. Cun dawtnak tel loin teinak a um lo tiah sapeng nih na kan cawnpiakmi kha atu lo lio kan boruak a theithiammi caah cun teinak hmuhnak a si tiah ka hmuh i ka lawm ti kha chim ta ka duh. Cun biahalnak thumkomh Pathian a zum lomi cu Khrihfa an si lo tiah na kan cawnpiak. Nizan ah khan nihin zong tlawmpal na peh kha. A si ah tah Jesuh nih I am the truth, the way and the life a timi kha Jesuh a zummi hi Khrihfa an si hnga lo maw ti kha bia kan hal. Pakhatnak. A pahnihnak ah Pa, Fa, Thlarau, pum. Pa zong pum bak si, Fa zong pum bak si, Thlarau zong pum bak si tiah tuzan lei hrimhrim ah minung mah vialte na kan cawnpiak ku kha i pheh hlai ce. Cucaah pennak chung i kan luh tikah Jesuh he pum in maw kan ton chih lai, Pa he pum in maw kan ton chih lai, Fapa zong hi Jesuh he pum in kan ton lai ti cu keimah ka zumh ning si. Thlarau le Pa kong ah khan cun ka fian lo caah tawi tein na ka leh lai. Cun pathumnak, Sayamah Parkun in na kan cawnpiakmi ah khan kan nunnak dihlak in kan biak awk a si timi le kan i pumh tikah a ngaingai lo ahcun tangka thong hra kan nge thong khat te kan va thlak ko cu mu chawn khol tikah cucu kan nunnak dihlak ah aa tel ṭung lo. Ma cu zeitindah thleidannak kan ngeih lai? A zapi ten maw kan ngeihmi kan pek lengmang lai ti te khi hal kan duhmi si ka lawm ngai. Na lawm. Van hal law ko seh an pa an ṭhu ṭi ko e. Kei cu tawi tein kan han hna lai i keimah lungfiannak i a hmaanmi biaknak timi ah khan Trinity kan cawnpiakmi kha a fiang tuk kan i lawm tuk. I IBC ah thongkhat hrawnghrang hei ti ko sih HBC ah thongkhat hrawnghrang hei ti ko sih ka dang cu va um ko seh law zarh fate kan i pum thla kan cam hla kan sa thawngṭha kan hrawm mah hi biaknak taktak ah aa telmi si hnga lo maw biaknak taktak a si lo maw timi te kha pakhat hal kaan duhmi um. Cun voi ah leng ah khan nangmah nih sa pa nih na kan chimhmi kha kan lungfiang ngai ko ṭha ngai ko i association chungah Khrihfabu mah bantuk kan um na timi ecumenical movement timi ah khan hal kaan duhmi te a um. I chim bantuk khan cing CF cu HBC ah an i pehtlai. I Lautu, Mara, Senthang, ka chim hrih dih ko lai i Zokhua mi e ka kha an um. Ima kha kha association chung a ummi an si. Hakha chung ah a ummi an si. I Hakha in Hakha chung mi ah hin ṭhawn cu bukip fonh thlacam ṭinak a um. Ima kha hna vialte kha i hawikomhnak ah i kheu minakal timi khan association rianṭuantu hna nih zei bantuk dah ruahnak an ngei maw, ṭuanvo ngei timi hna nih ruahnak ngei maw timi te kha hal kan duh na si tampi ka lawm. Zunglei nih leh ding si ti. Kan i lawm biahaltu lehnak sim ah Parku nih leh piak seh law. Bia kan haltu kan pale nan cungah tampi kan i lawm. Ka hin ka pamawng nih a van kan halmi kha thonghra kan ngeih tikah thongkhat lawng kan thlak si kaw a thonghra ning bak in maw kan thlak lai ti kha na ka halmi si. Pathian nih hin kan sining hi a rak hngalh tuk. An ngeihmi dihlak an pe kho lo ti zong khi a theih. Cucun Bawipa nih hin phaisa hi a rak kan hal hmasatmi si lo. Van le vawlei zeizong vialte hi amah nih a ngeih dih cangmi a si. Zeicahdah rak pe u a kan ti kan si a kan ti ahcun cheuhra cheukhat zong rak kan pe rak ka pe u a kan ti ahcun petu Bawipa a si kan hngalh khawh ṭhannak ding caah khin a si. I thonghra kan ngeihmi a dihlak thlak theng kha a herh lo. Lunglawm tein a pemi kha Pathian nih a dawt hna tiah kan rel i zei lungput tein dah kan pek ti tu kha a pakhatnak ah a biapi tuk. I cucun kan Bawipa Jesuh Khrih kha mifim hna nih an va kawl tikah khan Bethlehem cawrawl einak kuang i an va ton tikah khan an zal chung i sui le ngun zihmui kha an i chuah hmasat lo. An tuahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah khan an khuk an i bil i an biak a ti. Khukbil i biak timi cu an kun i an bok takhup in an bok dih. An nunnak dihlak kha Bawipa kut ah an ap ta hmasat. Bawipa nih a rak kan halmi hi kan nunnak tu a si tiah ka chim i Bible cawnpiak ning kha a si i an nunnak tu kha Bawipa ke hram ah an phakpi dih ta. Cu hnuah an i kenmi sui le frankincense zihmui le mura zihmui kha an pek ti si. I zei lungput in dah kan pek ti kha a biapi i vei thawngṭha cauk zongah kan hmuh. Mirum nih cun an ngeih hlei kha tampi an pek. Nuhmeinu nih cun a ngeihmi dihlak te kha a pek. Cucu Bawipa mithmuh ah a tam bik. Bawipa nih a kan halmi hi kan chawva si lo dah kaw a pakhatnak ah a si lo. Kan nunnak tu hi Bawipa nih a kan hal hmasat ti khi cuticun in let ning law a fiang kho hnga maw? Cun hika ṭhumi ka pa nih na van ka halmi biakinn ah kan i pum i hla kan sak i thawngṭha bia kan ngeih i thawhlawm kan pek i kan i pumhkhawmhmi khi Pathian biak a si lo maw tiah na ka hal. A si ko, Pathian biak a si. Asinatein biakinn i caan zeimawzat te kan hong tuahmi lawng khi Pathian biak a si lo. Nifatin te kan nunnak hi Pathian biak a si. Zarhpini caan te lawng i kan rak ratmi khi cu caan zeimawzat te Bawipa ca a hlei tein kan rak pek a si. Khi te lawng khi cu Pathian biak a si lo. Pathian biak cu a si ve ko. Asinatein Pathian biak kan timi cu kan nunnak dihlak hmasa le nazi pa 24 kan nun chung dihlak he ai tlaimi a si ti tu khi ka chim duh deuhmi si rua tiah ka ruah. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. A dang. Eh, Pumawng halmi kha siapeng nih van leh ta lai pakhat. Halmi ka pahnih sinan pakhat in kan theih ko kha. Pathian kong cawnnak theology timi hi khatlei kam ah kan ruah awk simi cu Pathian a si lo. Thei ko lo mei? Theology hi Pathian a si lo. Pathian kong cawnnak timi hi Pathian a si lo. Pathian kong Baibal nih a langhtermi minung nih zumtu hna nih anmah le Khrih he an i tawnnak, hmuhtawnnak, an hmuh khawh tawk, an ṭial i an hmuhmi kan rel, kan hlathlai i kan cawnmi tu khi a si. Pakhatnak, hrilhfiah hau lo ti na hrilhfiah hau cu mi hi fawi fawi lo. I cucaah thumkom Pathian pakhat timi zong hi Pathian nih thumkom Pathian pakhat ka si tiah Baibal ah chim lo cu. Ko lo ma? A chim lo. Unitarian pawl nih Pathian cu Greek ruahnak bantukin person a si lo, thought a si tiah an zumhnak nih Khrihfabu kha cawnpiaknak hmaan lo chungah a rak cawlcangh ter hna i pupa hna nih hruaimi Khrihfabu ah a buai. Cu ruangah tatu lian nih Pathian cu thumkom Pathian pakhat a si i Pa zong mipum, Fapa zong mipum, Thiang Thlarau zong mipum, a Pathian pakhat pi zong mipum si timi amah i a hmuh tawnnak Baibal muisam chung tu khin a lak i a chuahpimi thumkom Pathian kong a si. I cucu cu vancung kong cawnpiaknak si lo. Piat in ka chim lai. Vawlei kan nun lio i zumtu hna nih cu ti i lungrual tein thumkawm Pathian pakhat ah an umnak unity lungrualnak tu kha economy of Trinity an ti. Thumkawm Pathian pakhat a si timi cawnnak nih Khrihfabu lungrualnak a chuahpimi kha a theipar si. Cu pakhat. Cucaah van ah pathum cun ma kan tawn te hna lai timi kha cu van kong si loin vawlei i Khrihfa kan lungput kan ziaza cawnpiaknak a si caah ka chim duh ko nain van ah cun Pathian kan tawn te lai. Van ah cun Jesuh Pathian a simi Jesuh Khrih kan tawn te lai. Cucu ka ruahchan bak mi pum in kan i tawng lai. I a dang vawlei i Pathian riantuan dan lungrualnak economy of Trinity nih a chuahpimi lungrualnak tu kha kan peng kan tlang kan mibu kan innpa hawi he pehtlaihnak ah hmang u si ti kha Pakhatnak van ah Pathian kan tawn lai, Jesuh kan tawn lai. Cun thumkomh Pathian a zum lomi hna hi Khrihfa an si lo maw timi cu keimah nih a cauk zong atu inn ah kan ngei. Cult religion timi cauk ka ngei. Cinkhua kan fale thong thong hlei ma thong hlei te hna pawl zong kha an rak ka hlan lengmang saktalam kan um lio ah assignment caah mu Sa William nih tuahter hna i hi mah cauk nih a chimmi kha ka chimmi si keimah nih ka timi si lo nain ka ka lungthin cu cu cauk nih a chimmi lei ah positive a si. Positive timi cu Kawl holh cun a pioh tabo sawng ve. A tho khan lei kap kha ka si. Cucu zei dah si ti ahcun Mormon zumhnak khar ah an chiah mah cauk ah. Cun thumkawm Pathian a pawm ve lomi pahnih chim ko ahcun chan hlun deuh si mah ca kha Jehovah Witness khi an chiah ve. Atu kan pawngkam i kan innpa hawi a pawm lomi tu kha cu a hnu Pentecostal a hnu i chuakmi si i ma khan mu vei khi aa tel lo kho men. Sihmanhsehlaw an pawm lo ti cu kan theih kan theih cu mu. I maka tah Khrihfa an si lo maw timi cu cu cauk le America i cawlcanghnak mifim pawl nih a ṭial ning cun biaknak hmaan ahcun chia hna lo ti kha kei ka lungthin kal dan cu si ko. Nangmah na nawl si freedom of belief na ngei. Minute 5 caan kan ngei hal khawh rih si. Hika lei te khin Loklung kan pastor pa. Sayapa kha hal ka duhmi pathum a si i a tawinak rannak tein ka vun hal ko lai. Na kan cawnpiakmi chungin pakhatnak hal ka duhmi cu Stanley Stuber a bia te kha bu ṭhen le bu ṭhen chin hna hi Pathian pennak rang deuh in kauhnak caah a si timi kha nihin kannih Laimi khuatelei kan dirhmun in cun ka pom kho lo ma cucu ka palh ma palh lo timi te ruahnak van hal pakhatnak. Cun a pahnihnak Baptist cu Evangelical Ecumenical kan si tiah na kan cawnpiak i cu chung te ahcun ecumenical kan sinak ah hin biaknak dang other religions cung i kan lungput khi WCC nih a kalpimi lungput tiang khi HBA ram Khrihfabu rianṭuantu zong kan si ah member kan si zong ah cucu kan cohlang kho hnga maw? Kan cohlan awk a si ko lai maw ti kha nangmah na dirhmun in bialehnak hun ka tuah ti ka hun duh chih. Cun a pathumnak ah tipil Khrihfabu cu aa hrin ṭhanmi lawng tipil a pemi kan si, ngakchia tipil pek kan pom lo. Cu chungah cun ngakchia timi biathlehnak hi tipil a petu leikap ca zongin cawnpiaktu leikap ca zongin kan si ah zei khan khi dah kan lak lai. Tahchunhnak pakhat ka chim si ahcun nai an thahmi Charlie Kirk zong kha tang nga ka si in Pathian dawtnak ka hngal tiah a chim. Tang nga cu kum hra, kum 12 tang a si lai tiah ka zumh. Cu tang tang nga a si in Jesuh Khrih khamhtu i a cohlan khawh cangmi zumhnak a ngeih ko a si siah cun ngakchia tipil innak kan cohlang lo timi hi zei khan dirhmun ah khin dah kan pek hna awk a va si hnga na dirhmun te kha hun ka let law tiah zaangfah hal kan duhmi si ka lawm. Eh, ka lawm. Stanley I. Stuba nih Khrihfabu thlen kong a ṭial tikah amah hi zei Khrihfabu si cu ka thei lo. Zeicahtiah a kong a ṭial lo. Sinain vawleicung America contract i ummi paoh Khrihfabu paoh kha an tuanbia le an kong an ṭial dih. Tikah Baptist lawng si ti lo. Catholic, Anglican, Presbyterian, so and so forth a ṭial dih. I mah ah khan amah umnak Khrihfabu khi tipil Khrihfabu va si seh law tipil Khrihfabu lawng Khrihfa kan si vancung pennak caah tiah kalpi awk ahcun a ṭha hrim lo timi kha kan chim lengmangmi hrinthannak cu um rih seh zatlang nun psychology le sociology he khan aa tlai. Cu ruangah Bible sianginn ah khan mah ca kha kan cawnnak chih ka si cu mu. Cucu a sau ko nain ka ngaithiam ko. Cucaah cun Stanley I. Stubal nih Bu dang hi a si kon ah the creation of evil Satan nih a sermi bu an si hnga maw ti kha a ti tikah an Satan hmanh a ti lo no zong ti lo in a si lo a ti a si lo Pathian pennak rang tein a kalh khawh nakhnga ding caah a ummi an si ti i matete cu Kei cu a ṭha lei thil a kalpitu a si tiah ka ruah i ka pawm ve i ka langhternak si pakhatnak. I cu a si kun ah ecumenical cawlcanghnak ah ecumenical kan si ti cu Baptist Khrihfabu nih kan cohlanmi pi kha a si ko cang i cu kong ah Zeitindah na ruah ti kha si kaw nangmah lawng si loin mi bupi zong kan theih chih awkah pahnih te chim ka duh mah zawn ah. Ecumenical movement a chuahka i a tinhmi cu Khrihfabu le Khrihfabu then chung vialte pumkhat sinak a hrampi si. A dang world religion a rak kai lo. Cucu a phi si ko lo mei pakhatnak ah mu. Cucu bak cu si cu. Makaka a hnu ah ka chim than rih si ahcun Roman Catholic nih lamkaltu chan Judah Khrihfa pawl nih kanmah Khrihfabu lengah khamnak um lo timi kha thongkhat zakua sawmruk le kum hnih tiang cu an kalpi cu ve ah Catholic zong nih Vatican thu timi Vatican meeting voi hnihnak meeting kum thum chung tuah cu ka duah le ruat hmanh u an tuah cu unau hna. Mah hnu ah a dang Khrihfabu then vialte zong Khrihfa an si ve ko, other Christian silole brothers unau an si ve ko tiah an kan cohlan cang e kan ti kha mu. Cucaah cun kha ah khan Roman Catholic kha ecumenic bak an si cang. Christian denomination chungah cun pakhatnak. Sihmanhsehlaw cu tuk in Roman Catholic Khrihfa biakinn pi mu open an vun on tikah khan Catholic Khrihfabu lila chungin theologian hi Khrihfabu le Khrihfabu then chung lawng si loin biaknak dang zong vancung kainak a si ko tiah ca a ṭialmi hi Catholic theologian an si ve. A ti keimah ka hlathlai tawk mu ka palh lai lo. Cawn hik zong si ko. Mu. Cun Hindu in Khrihfa anu Hindu a pa pa Khrihfa ti bantuk pa te amin kun philh cu Raiman nu pa nih ka si ko lo mei kha zong kha cu ti cun a timi si i rungtlang par kan kai ahcun bodah bata in kan kai zong ah kan phan cun Khrihfa in kan kai zongah kan phan, Hindu in kan kai zongah kan phan i cucaah vawleicung biaknak dang zong hi van kainak biaknak an si ko ti i theology a ṭial deuhmi hi Catholic theologian a si i cu tuk tiang cun innka an on. Cucu a hmaan hmaan lo ka chim kho lo mu. Cawnnak lei tuanbia mit in ka chimter i ka langhter duhmi si i nangmah le pumpak cio nih na cawnnak lei mit le na pumpak zumnak nih kha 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 zeitindah na ruah? Sihmanhsehlaw maka plural religion timi biaknak paoh van kainak a si ko timi cauk le cawnnak cu Bible sianginn kip ah cawnnak sianginn a si bantukin kan cawn ve. Direct in kan cawn lo zongah cacawnmi he aa pehtlaih caan ah hiti hin hiti hin khua i hlai i chim a si. Mah kan chim ruangah CCU kha liberal si lo. Cawnnak sianginn in a kal Mirang holh cun academic ka si. Academic cawnnak ka si. Kei zong ka thiam dih ka zah dih ko cu nain ka pawm lo. Na kha loklung kan pastor pa kha ma kha kha keimah dirhmun cun ka thiam dih ko ka zah dih ka hngalh dih ka lungfiang bak ka pawm lo. Pahnihnak ka pawm lo kei cu ma kha kha. Cun makhati khan cun ka cawlcang fawn lai lo Khrihfabu cawlcanghnak ah mu. Khrihfa mah belte mah hna caah khan kan nun in maw Pathian nih a hman si le evangelist sinak in maw Bawipa nih thlarau laksawng a ka pek ve ahcun ka hmang lai. Thlarau laksawng hi pek mi si cu harmi si lo si mu. A ka pek lomi pi kha co phun in hansawng in um zong a hau lo. Cucaah cun bu dang zong vancung khua kainak si ko timi cawnpiaknak Catholic theologian pawl nih an chuah i WCC in MC biaknak dang WCC in MCC in cawnnak ah cun CCU hmanh ah keimah zong cauk ka ngei. Many Cry in World Religion timi cauk ka ngei keimah zong. Khrihfabu ah vawlei biaknak dihlak chungah Jesuh Khrih tampi tiah an ṭial cu keimah zong ka ngei, ka rel ko. I ka pawm lo. Ma cucu a si timi kha pahnihnak si. Cun hrinthannak le tipil himnak kong ah khan Baibal ahcun ngakchia tipil innak cu um lo. Lamkaltu hna chan ah an tuah lo. Zeitik caan sitset in dah a chuah timi hi a fiang lo nain AD kum 100 hnu ah a si. Cutu cu fiang. Kum 100 hnu ah chuakmi si lamkaltu chan ah um lo. I ka philhmi te kha ka rak kir ṭhan te lai maw ka fa ka nau ka philhmi te um ko ka halmi. Ah Charlie Card nih kum nga ka si in Pathian ka thei cang a timi cu tanga tanga cu kum zei dah si lai? Ei khat 12 thong ti chiatha thleidannak lungthin a ngei dih ti cun kan ti kho hnga maw ri ah kanmah kan san mu. I sihmanhsehlaw atu ah hin keimah ka fapa hi kum sarih a si i cha school kai i Pathian kong cu an chim ko i maka kha Pathian na thei maw tiah hal u selaw logical in kanmah kan theih phun cun thei lo lai nain Pathian kong an chimmi cu thei ko lai cu. Te bo ah mah hrawnghrang khi Charlie Card biachim hi sual hnga ma tim ka ruah hau. Mah kha hrawnghrang si ah khan cun khan mah hrawnghrang khan va theih piak ko u. Vai hero si ko nain mu. Mah kha zawn ah khan cun za cun mirang khi a tan lut in upat pek timi khi ka lungput si lo. Asian nautat timi zong khi ka lungput si lo. Mah thawngthang khan Charlie Card kha cu va ngaih piak ko tang nga hrawng i Pathian ka thei cang timi khi cu kan fale high school kan kai ter hna i Pathian kong an chim hna Noah kong an thei bantuk thawngthang khan va ruah piak ko law ti khi kei cu ka duh ning si si ko lo ma mah thawngthang khan ruah ding si ko cun i khiau kan si ti i Khrihfabu sung pumkhat sinak timi ah anmah lawng context cu kan khua i Baptist lawng kan si lio ah a dang bu an rak luh i an an i then i pumkhat kan si lai ti than i ti cu Kanmah khua contact cun ka pawm lo a ti i nanmah khua contact in na pawm lomi cu hmaan ko hen cu. An ko. Kei zong ka pawm ve lo nain a cang. A can tikah cun pumkhat sinak cawlcanghnak tu kha kan khua Khrihfabu ah kan hman i Christmas kum thar ti bantuk pawl bu kip fonh in kan tuah lengmang i bu kip pastor he thla kan cam macun thawngtha kan ngaipi. Cu leng cu vawlei ah cun a khuate caah cun um ti rua lo tiah ka ruah. Macu tu matu khan kan tuah lai tiah ti u law nan hna tang ma ta hnga lo dik nanmah nawl si. Lawmhnak tampi kan ngei. Kan caan a dih cang caah.